Ինչո՞ւ դժոխքը կը նշուի որպէս յաւիտենական պատիժ։ Արդար Աստուածը եւ դժոխքի անխուսափելիութիւնը։ Դժոխքը ընտրուա՞ծ ճանապարհ, թէ Աստուծոյ դատաստան։ Տէր Յիսուս խօսեցաւ դժոխքի մասին, արդեօք մենք պէտք է լռե՞նք։ Կը մերժես Աստուծոյ սէրը, կը մօտենաս դժոխքին։ Այսօրուայ սերտողութեան մէջ մենք պիտի ներկայացնենք դժոխքի աստուածաշնչական եւ աստուածաբանական իրականութիւնը ըստ Քրիստոսի խօսքերուն։ Արդեօք դժոխքը հնացած հոգեբանական վախեցո՞ւմ մըն է միայն, թէ արդար դատաստանի իրական արտայայտութիւն։ Այս սերտողութիւնը կը վերլուծէ, թէ ինչու պատիժը յաւիտենական է, ինչպէս կը ձեւաւորուի դժոխքը մարդու ընտրութեան հիման վրայ եւ ինչպէս Աստուած, սիրոյ Աստուած, նաեւ արդարութեան Աստուած է։